Minum kopi sama roti nikmat. Minum kopi Kapal Api warokok. Gudang Garam Surya. Masya Allahu nikmat. Mon bânnè Kèyaè Yosowilangun. Nemmo. Ta' nemmo jâ' dimma. Ta' iyâ bhâi la ngajhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Mahallul qiyam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sè budi maju, sè budi maju. Kennengngin dâri adâ' nèka posa'en. Sallallahu ala Muhammad. Terus, terus, sè budi maju. Sallallahu ala, sè neng jhâuna masemma', torè, lè'-alè' kabbhi. Sè tojjhuna hadir dâ' ka acara haul Bhuju' Rancang, ngèrèng, alèngghi ka korsè kabbhi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Majuwân, majuwân, majuwân. Jhâ' sampè' bâdâ sè kosong dâri adâ'. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Operator, kamu operator. Ta' osa pakai efek, polosan saos. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika, ya Nabi. Sè neng bu-embung, maso' kabbhi. Korsèna bânnya' sè kosong. Tarè bilâ rajâin. Alaika ya Habib salam. Shalawatullah alaika asyraqal tihaja biwujudil wa li ahlil kauni unsun wa sururun qad tajaddad ya. Sè bâdâ è bung-embung, maso' kabbhi. Ya Rasul, salam alaika, ya Habib, alaika shalawatullah. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatu husnul khitami wa'tina ma qad sa'alna min 'atayakal jisami ya Nabi. Sè neng bâbâna ju-kajuwân, torè maso' kabbhi. Alèngghi ka bâbâna terop. Alaika ya Habib salam. Shalawatullah alaika. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, tenang lagi. Nèka ngallè kassa' bhâi. Torè, ngallè kassa'. Ka korsè kassa'. Ayo, jhâ' buru, jhâ' buru. Ngallè ka korsè, ngallè ka korsè. Dhâggi' ongghâ polè ta' anapa. Korsèna kennengngin kassa'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Operator, terri bâlâ rajâin, terutama kontrolan nèka. Rajâin ma' lèbâk dhemmang. Ma' lè ghenna jhâ' sowara kaulâ nèka saè. Polana sowara kaulâ è compo' ghellâ' saè, Bu. Ditolong operator jhâ' ngerosak pasaran kaulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakalèyan aghi' sè ghellem ajâwâb mandhâr sabâb barokana bhuju' rancang, èparèngana salamet dhunnya akhèrat bi' Ghustè Allah, èparèngana lanjhâng omor fi thaatillah. Berarti sè ta' ghellem ajâwâb kèng terro dhuliyâ matè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tako' matè ongghu. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'alah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Para habaib wal masyayikh sè abdhina molja'aghi, utamana dâ' ka Habib Novel sareng Habib Abu Bakar bân sadhâjâ para kèyaè, utamaèpon dhâri Bani Rancang sè hadir bâdâ è sèyang arè mangkèn sè kaulâ molja'aghi. Hadirin hadirat, muslimin muslimat sè èrahmatè Allah. Nyara asokkor ka Ghustè Allah, ghi, Bu? Yu. Ya, ma' ta' patè semangat, mènta kala' manjeng ara. Bu. Ah, semangat, Beb. Pak, nyara sami asokkor ka Ghustè Allah. È sèyang arè mangkèn Allah Ta'ala kasokan matapangghi kaulâ panjhennengngan hadir neng pangajiân umum dalam rangka Haul Akbar Bhuju' Rancang kalabân ngotama'aghi Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhâghellâ' pon bânnya' dhâbu-dhâbu molaè dhâri Kè Ali Karar, dhâbu dhâri Habib Novel, èterrossaghi sareng Al-Mukarram Kèyaè Ahsan Alik, bân laèn-laènna para tarètan. Kaulâ nèka termasuk mèlo ghuru-ghuru ghurâ pon. Dâ' remma rèla. Bu, Pak, sala-sala bâktona la semmo mèfèt. Hampir habis. Dâ' remma rèya. Bu, kalakat singkat bhâi. Èngghi. Sè penting marè. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan sabâb hadir neng acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabâb hadir neng haulèpon Hadratal Marhum Bhuju' Rancang, mandhâr kaulâ panjhennengngan bi' Allah Ta'ala èdhâddhiyâghina ommatta Kanjeng Nabi sè sukses dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Terro sukses. Terro. Terro sukses. Halo. Bu. Bu. Pingin sukses. Saèstu. Ghâmpang. Orèng sukses nèka mon mongghu Kanjeng Nabi, ta' ruwet. Orèng sukses nèka, tarètan, tatengngerra bâdâ neng alam dhunnya, bisa ngarassa'aghi bhunga. Paghi' neng akhèrat, mèlo sowarghâ. Ghânèka sukses. Ngghi? Halo? Bânnya' orèng para tarètan. Aromasa keddhi', aromasa dâ' ajhina, gara-gara polana ta' andi' dhunnya. Mala ta' sakonè' orèng para tarètan ngangghep dâ' ajhina ka orèng laèn, gara-gara orèng laèn polana sè ta' andi' dhunnya. Jârèya sala. Ngghi? Hei. Mon orèng ta' andi' dhunnya, orèng mèskèn bi' sampèyan èangghep dâ' ajhina, baca sejarah. Nabi Muhammad nèka mèskèn. Nabi Muhammad nèka orèng, mon panjhennengngan ngangghep orèng mèskèn adâ' ajhina, kan padâ bhâi bi' ngoca'aghi mon Nabi Muhammad nèka tarètan orèng adâ' ajhina. Mon sampèyan ngangghep orèng mèskèn dâ' ajhina, padâ bhâi bi' ngangghep Nabi Muhammad adâ' ajhi. Sapa bângal ngoca' Nabi Muhammad dâ' ajhina? Mara dâ' na'. Empa'a adâ'in. Halo. Orèng sukses nèka tarètan tatengngerra duwâ'. Neng dhunnya bisa ngarassa'aghi bhunga, neng akhèrat mèlo. Nah, mèlana ta' osa wet-ruwet orèng odi' rèya la. Sè kodhu èsarè ta' osa wet-ruwet. Dâ' remma sè sennengnga bâdâ neng alam dhunnya, dâ' remma sè maso' sowarghâ paghi' neng akhèrat. Halo? Bu? Ei. Ma' odi' bâdâ neng alam dhunnya terro soghiyâ. Kalèro. Soghi nèka, Pa', ta' osa katerro. Malarat ta' osa katako'. Èngghi? Iyâ. Apa mè' nambuwi katerro jhâ' rèng soghi? Soghi rèya pakè la èkaterro, wah, mon ghi' bânnè bâjâna soghi, ta' kèra soghi. Ta' la bâlâmbâ' torèna, bâlâ tatangghâ. Termasuk mungkin kaulâ sampèyan terro soghi bâlâmbâ'. Èngghi, kan? Hai, bâjujur, lakè'an. Bâlâmbâ' ongghun terro soghi napa terro malarat? Nah, jujur, pakompak, terro soghi napa terro malarat? Ayo, binè'an, terro soghi napa terro malarat? Terro soghi? Ma' ta' ghi' soghi, jhâ' la terro. Belliyâ ta' belliyâ dhâddhi rèng malarat. Sengka ta' sengka, ma' ètapangè. Soghi nèka ta' osa katerro, malarat ta' osa katako'. Urusan soghi napa malarat, napa can Allah. Sè penting can dhâbuna bhuju' lambâ'. Apa lakona, lakonè. Dimma kennengnganna, katoju'in. Sè ta' kadhughâ, jhâ' kalatengngèn. La nyaman, la. Èngghi? Apa lalakonna, lakonè. Dimma kennengnganna, katoju'in. Sè ta' kadhughâ, jhâ' kalatengngèn. Nyaman, la. Orèng mon nyarè bhunga, tarètan, ghâmpang. Jhâ' rèng bhunga jârèya tatengngerra mèsem. Tatengngerra bhunga, onèng mèsem, yâ. Mèsem nè sanèka. Dhu moso' mèsem nantè'a soghi. Makè malarat bisa, artèna mon kaulâ sampèyan nèka nyarè senneng para tarètan, ma' polè dhâddhi rèng soghi, makè dhâddhi rèng malarat, bisa senneng. Asal tahu caranya. Dâ' remma carana? Partama, è dhâlem odi' nèka tarètan panarèma napa bâdâna. Wa in tardha bil maqsumi 'ishta muna'ama, Wa illam takun tardha bihi, 'isyta fi hazan. Mon bâ'na ghellem narèma dâ' ka paparèngnga Allah, ètarèma para tarètan kalabân jembhârâ atè, 'isyta muna'ama, mesthèla odi'na panjhennengngan nèka aromasa jhâ' èparèngè nè'mat bi' Ghustè. Pangghâmpang bhâi. Orèng binè' mon ghellem narèma apa bâdâna sè lakè', ghenna mèsem. Ma' polè sè lakè' ghântheng lanjhâng rajâ kadhi' soghi, koca'-kokoca', sè lakè' nèka para tarètan sala malarat, penthèt, celleng, sèpèt. Kèng narèma sè binè', ghenna senneng. Ètanya'aghi bi' lakèna, "Lè', ta' kasta, Lè', kakè ollè engko', Lè'?" "Enten, Mas." "Kan engko' tang kabâdâ'ân nga' rèya, Lè'. Ta' padâ bi' lakèna rowa. Engko' rè sala celleng, penthèt, sèpèt." Karna bu-ibu narèma dâ' remma jâwâbbhâ sè binè', "Ta' anapa, Mas. Makè la penthèt, celleng tor sèpèt. Sè penting odi' sampèyan, Mas." Jhâreng mon andi' lakè odi' rèng can sapa ta' yu, yâ? Kènè' èli'-bâli', yu. Orèng lakè' sè nèka kèyan, mon ghellem narèma napa bâdâna, ma' polè rèng lakè'na para tarètan lancèng ollè paraban, koca'-kokoca', sè lakè' lancèng, sè binè' randhâ andi' ana' tello'. Tapè mon sè lakè' ghellem narèma napa bâdâna, encan sapa ma' ta' mèsemma? Ètanya'aghi binè'-binè'na, "Mas, adakah rasa penyesalan dalam hatimu?" "Nyesal apanya?" "Ya, sampean ini kan jejaka. Saya kan," sapa ngoca' randha dia? "Saya kan janda beranak tiga. Masa sampean ndak menyesal, Mas, dapat istri kayak saya?" Dârâ manca'an lakèn, "Ngapain harus nyesal, Dik? Malah saya bersyukur pada Allah." "Lah, kok bersyukur?" "Iya, beli satu dapat empat." Mon orèng ghellem narèma napa bâdâna, saè ta' saè? Saè ta' saè? Jangan dikira polana sè malarat adâ' ajhina. Enten, Bu. Mala-mala bâdâ dhâbu dâri Rasulullah, "Yadkhulul fuqara'ul jannata qablal aghniyai bi khamsimi'ati amin." Allah, dâ' iyâ ra? Èman panyaman dhep-keddhebbhân. Engko' karè theng-mathetteng. Pakar ola' mala ètèk, jhi. Orèng sè rat-malarat ghu'-agghu' bhâkal maso' sowarghâ. Ajhungadhâ'in dâri rèng sè ghi-soghi kacèk 500 taon. Mèlana jhâ' aromasa apes. Neng alam dhunnya kaulâ sampèyan sedikit menderita. Paghi' neng akhèrat èpamaso' sowarghâ lebbi ngadâ' dâri rèng sè soghi kacè' 500 taon. Ayo. Sè rat-malarat la ollè 500 taon bâdâ è sowarghâ. Jokowi ghi' lebbu. Pak, Pak, terro ngadâ' napa modi? Terro maso' sowarghâ ngadâ' napa modi? Bu, Ibu, terro maso' sowarghâ ngadâ' napa modi? Papancet dhâddhi rèng malarat. Ya, urusan soghi malarat nèka tarètan katantowan dâri Ghustè. Koca' ko sampèyan la èpasoghi bi' Allah, terro malarat, ta' bisa, tarètan. Mon la kalè' ghâris bi' Allah dhâddhi orèng. Lambâ' nèka tarètan bâdâ sahabat soghi nyamana Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Bhâreng-mèreng dhâbuna Kanjeng Nabi sènga' ghânèka, jhâ' yèn rèng soghi ghu-lagghu' modiyân maso'an sowarghâ. Abdurrahman bin Auf nèka tarètan pas terro dhâddhiyâ rèng malarat. Akhèrra ngèndhemmin bâkto, bilâ ta' iyâ engko' bisa mamalarat tang abâ'. Ètè'-dântè', ètè'-dântè', ta' rèng pas katemmon bi' kasempatan ghânèka tarètan. Pas kabhendherrân neng è Madinah, bâjâna panèn korma gagal. Korma-korma padâ bucco' molaè dâri bhungkana tarètan. Subhanallah. Ghâbây kasempatan sareng Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Èdâtengngè kabbhi para tarètan. "Eh, ca-kanca sè andi' korma bucco', jhâ' sossa. Kèbâ ka bengko, yâ. Kèbâ ka bengko, èbelliyâ bân sèngko' kalabân règhâ padâ sorghâna korma sè pan-mapan." Waduh, bhâtong kabbhi berbondong-bondong ajhuwâl korma. Ghâbây apa, Man? Jhâ' nya'-tanya'an, sè pentèng ollè pèssè, yâ. Sampè' obângnga Sayyidina Abdurrahman nèka ghemmet. Dhing la tadâ' mèsem Abdurrahman bin Auf, "Alhamdulillah. Malarat engko' la. Bisa maso' sowarghâ ngadâ' engko' la." Du'a napa'a tarètan. Ta' rèng pas bâkto nèka tarètan. Bâdâ tamoy dâri naghârâ Yaman. Utusan Raja Yaman entar ka compo'na Sayyidina Abdurrahman, maksoddhâ terro nebbhâsâ korma bucco'. Èentarè Abdurrahman bin Auf, "Lerres sampèyan Abdurrahman bin Auf?" "Èngghi, kaulâ orèngnga." "Ma' rè-sarèyan kaulâ, dâ' remma?" "Dhing-ngèdhing sampèyan èncan andi' korma bucco'." "Wah, bânnè karo andi', ghuru, saghunong." "Ghâbây napa korma bucco'?" "Sanèka, Ka' Man. È naghârâ kaulâ, naghârâ Yaman, samangkèn nèka osom panyakèt, tadâ' obât sè mempan. Bhâreng èbâdâ'aghi penelitian, hasil penelitian menyebutkan satu-satunya obat ghun karo korma bucco'. Dhâddhi kormana sampèyan nèka èbelliyâ bi' rajâ kaulâ, ètebbhâsa kabbhi." "Oh. Poron sanapa rajâna sampèyan?" "Oh, mon masalah règhâ nèka katantowan pon dâri rajâ. Sanapa kabellina sampèyan bi' rajâ kaulâ èghântè'ana 10 kali lipat dâri kolakna." Wuh, burung sè malarat, ah. Malah tamba, yâ kèng jhâ' sampè' ta-malata sampèyan. Dhâggi' ngèdhing carèta nga' nèka pas lagghu' sampèyan ngoleka bhâbâng bucco'. Ngalto' makè bubunganna. Kaulâ acarèta nga' nèka, nèka ma'lè paham. Itulah jalan kehidupan kaulâ panjhennengngan. Èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Wis, saterrossa orèng rèya mon terro bhunga, mon terro sennengnga. Pabânnya' nyarè bhângsa. Pabânnya' nyarè kanca. Jhâ' kenceng amosowan bân sèra'a bhâin. Èngghi? Mèlana kalabân bâdâna perhimpunan dâri keluarga Bani Rancang nèka èstona para tarètan para rabu merupakan satu langkah para tarètan, salah satu langkah kaangghuy mendapatkan kebahagiaan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng nèka pabânnya' nyarè bhângsa, pabânnya' nyarè kanca, jhâ' kenceng amosowan bân sèra'a bhâi. Ghi, Bu? Kenapa? Karena pada hakikatnya kita adalah makhluk sosial, saling membutuhkan antara yang satu dengan yang lain. Tadâ' orèng ta' bhuto ka orèng laèn. Rèng lakè' bhuto ka orèng binè', orèng binè' bhuto ka orèng lakè'. Èngghi napa bhunten? Rèng lakè', rèng lakè' bhuto ta' bhuto ka orèng binè'. Rèng binè', rèng binè' bhuto ta' bhuto ka lakè'an. Ah, bhuto lakè'an nèko. Sampèyan ka kaulâ bhuto ta' bhuto? Mara pakompak, bhuto ta' bhuto? Bhuto. Mon sobung kaulâ, bhujâr la. Molaè kèna, adâ' kèyaèna. Lah, mon omong urusan bhuto, bânnè karo sampèyan malolo sè bhuto ka kaulâ. Makè kaulâ bhuto ka sampèyan. Mon sobung sampèyan, tarètan, kaulâ ta' kèra jheng-manjheng neng kanto. Mayu la pèkkèr. Mon karo korsè malolo, dhu moso' kaulâ pas neggu' mik neng kanto. Pas kadhi ngoca', "Tan-tarètan sadhâjâna." Dhu ghilâ, dhi. Panitia. Oh, nèka panitia. Pottrana Kè Siddiq. Ma' ngonjhâng kaulâ. Anapa? Sakèng polana bhuto. Makè kaulâ bhuto kèya ka sampèyan. Sènga' lobârân, jhâ' lang-ngèlang, mèyan. Bâ, temmonè èson. Paghenna bitong nèkè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng nèka tarètan ngoca' ta' bhuto. Ketika kita hidup di dunia, mandi pertama kalinya, èpandi'in orèng. Bahkan mandi yang terakhir, èpandi'in, napa mon potona bhuju' rancang mandiya dhibi'? Pagghun mènta pandi'in ka, èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Kaulâ sampèyan tarètan pernah neng-enneng è compo'en lantaran polana bâdâ orèng laèn. Mon kadhibi' neng è bengkona, sadhisa adâ' orèng polè karo sampèyan kadhibi', pernah? Ta' pernah. Berarti sampèyan pernah polana ta' tao maca, bisa maca samangkèn kèng èbâlâi orèng. Èngghi, kan? Ta' bisa terbângan, pas bisa terbângan, roh, ghulâna penerbang-penerbang, jo. Ta' kèng èlatè orèng. Èngghi napa bhunten? Bahkan ghellâ' bâdâ qiraat aghi. Parobâ lakè' napa binè'? Aku la ngèdhing ghellâ' binè' polana. Ghâruwa lambâ' ta' tao apa, roh. Ta' tao qiraat. Samangkèn ma' onèng, kèng èbâlâi orèng. Ma' polè jârèya, sè juara MTQ ghâruwa, tingkat internasional, sèra nyamana Syamsuri Firdaus. Wih, ghâruwa lambâ' ta' onèng napa. Samangkèn pènter qiraat, juara internasional, ma' bisa, kèng èbâlâi orèng. Temmen onèng sampèyan ka Ustadz Syamsuri? Oh, kaulâ alhamdulillah. Bulân pas aghi' buru nèka kaulâ alhamdulillah bi' Allah èparèngè kasempatan ngajhi abhâreng Ustadz Syamsuri Firdaus. Ngèdhingngaghi sowarana kaulâ para tarètan, subhanallah. Jadi terharu sampè' kaulâ nèka, wallahi, wallahi kaulâ bângalla sompa, nangès kaulâ para tarètan. Ngèdhingngaghi sowarana nèka kaulâ nangès, Bu. Coma Ustadz Syamsuri ta' onèng jhâ' mon kaulâ nangès, jhâ' rèng dhibi'in bâdâ TV kaulâ neng è adâ'na. Lah iyâ, rè, ongghuwân. Èkèdhingngaghi sowarana cè' nyamanna. Kaulâ mèkkèr para tarètan neng è atè mon nga' rèya sowarana ma' polè lakar ayat Qur'an sè èbâca. Koca' ko' karo tolèsan Latin, tapè beliau yang membacakannya, yang melantunkannya, è lagu qiraat. Wuh, ghânna nyaman kèdhinganna. Minum kopi sama roti nikmat. Kèng adâ' kopina. Bâghellâ' aèng potè malolo. Iyâ, aèng potè, èyallè kassa' potè polè. Ongghâ dâ' enna' potè. Pola atè rèng mana jeddhing. Mè' iyâ sè aèng potè. Minum kopi Kapal Api Warokka. Gudang Garam Surya. Masya Allahu ni'mat. Mon bânnè Kèyaè Yosowilangun. Nemmo. Ta' nemmo, jhâ' dimma. Odi' jhâ' atoka. Èngghi? Èngghi? Adhu, tarètan. Ghi' buru nèka gara-gara pilpres bânnya' orèng atokaran. Sènga', sènga'. Ghi? Èngghi? Urusan ghânèka urusan politik. Orèng bâbâ jhâ' tik-mafanatik, malè ta' dhâddhi rematik. Paham? Paham? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis, saterrossa. Orèng nèka kodhu ngobâr sowarghâ. Nèka bagi-bagi waktu. Orèng kodhu ngobâr karo ollè nyaman neng alam dhunnya, ta' sukses. Kenikmatan neng alam dhunnya ta' sapèra nyamana. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kenikmatan alam dhunnya nèka para tarètan, ya nyaman, kèng kanthana co-ngoco. Ri'-bâri' mellè tahu pettès ngabi' du bundu'. Èpallèt bi' pelapan. Nyaman, cè' nyamanna. Kèng kanthana co-ngoco. Ghi' bâri' sè èpamaso' tahu, arapa dinggi lagghu, ta' rèng dhâddhi tahe. Èngghi napa bhunten? Bu, sampèyan ghu'-lagghu' mon maso' sowarghâ, napa sè èkaterro bi' sampèyan samangkèn ta' katekka, ghu'-lagghu' bhâkal katekka. Sampèyan nèka kabbhi rèng binè', bâdâ, Pa', sè èkaterro ta' dhuli tekka, Pa'. Apa? Kecantikan. Dulu-dulu sè mowana celleng atanya ka kancana, "Dâ' remma ta' iyâ engko' bisana potè tang mowa rèya?" "Oh, ghâmpang, wa' bâdâ beddhâ'ân." "Beddhâ apa jâ?" "Ekstra dem." Ding la èangghuy, masya Allah, akolèt mowan. Pas mèra, nga' budun tèkos. Kèng bit-abit ollè raddhin kèya, bhâreng ollè raddhin, masya Allah, orèng binè' jiyâ adhândhân dâlem kamar, mèsem bi'-dhibi'ân. Talènga' rèng ghilâ, jiyâ. Pas masang bengès. Laonan. Marè abengèsan, dâ'-maseddhâ' bi' ajhâlân. Kalowar roma èsapa bi' kancana, nyaot mon torotanna, kèng ta' akèkep. Tako' rosak bengèssa. Dâmani, dâ' ghârâ'. Nganu apa, Ni? Lèngel. Mellè apa? Mellèya ko' sapè, jâwâbbhâ sanèka ongghuna, kèng ta' akèkep. Dhuli ngoca', "Ko' sapè." Jhâ' akèkep, jhâ' akèkep. "Ko' sapè," wah, jhâ' akèkep. "Ko' sakè," ko'. Adâ' tatangghâna pangajhi. Hah? Mellè apa, Ni? Ko' sakè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan mon maso' sowarghâ èparaddhin, kè'-lakèn èpaghânteng. Jhâ' tersinggung, Pa', ghi. Ghu-lagghu è sowarghâ rè tadâ' rèng lakè' bâ'-jubâ' nga' rèya rè. Èpaghânteng kabbhi bi' Allah. Sala èpaghânteng, Pa'. Apa yang selama ini kita inginkan namun ta' kecapean. Anapa ghânèka? Terro andi'â binèya lebbi dâri sèttong, ghu-lagghu katekka. Samangkèn kan bânnya' ta' katekka, ta' èngghi? Èngghi kan? Non nalèk jhughân ghi' ta' katekka. Iyâ. Kè Siddiq ta' katekka. Abi Bakar ta' katekka. Nèka Kèyaè sè dâri Lomajang ta' katekka. Kè Hoiri padâ bi' rèya. Ma' ta' katekka, jhâ' rèng rowa ta' endâ' èajhâk parembhâghân. Adhu, makè yu-rayu ta' atolè. Lè', ko' abinèya polè, yâ, Lè'. Kakè mon ghellem èmadu, Lè', ghu-lagghu bhâkal apajungan emmas sowarghâ, Lè'. Adâ' mandhellik. Torot. Makè dântala sarapan. Èngghi sampèyan, Ka', saè mon andi' binè polè. Kaulâ nèka rèng binè' Parasa'anna ta' padâ bi' rèng lakè'. Dâ' remma lè. Kalompang kaju randu, nonton sapè ron-toronan. Ta' ghâmpang rèng binè' èmadu, sakè' atè on-taonan. Ing rèng lakè' rè mon maso' sowarghâ ghu-lagghu ètambâi binèna. Kang Hamid. Ghu-lagghu mon andi', mon maso' sowarghâ sè binè' ètambâ. Huh. Minimal 70. Wa' la bingong kèya, ro. Mon tang lakè andi' binè 70, èjhâmo napa, èko? Ta' osa ajhâmo, Pa'. Èsalènè busi. Lah, mon ta' èghântè'è busi, matè ko'-nongko' dâggi'. Sala binèna bidadari din rowat. Mon rowa apa? Binè bidadari, rèng lakè' rè di ngabâs bidadarina, ya Allah, malembung pèpèna. Kasambu'. Cantikmu kuakui, usia muda kau miliki. Puas hatiku ini duduk bersanding bidadari. Samènggu kaulâ ngapallaghi nèka, Bu. Jhâreng nèng è pondhuk lambâ' ta' èajhâri. Tao dâ' iyâ ta' kèng polè nèko TV, kana'. Lah, kaulâ mon ta' ngapallaghi nga' nèka ta' paju, Bu. Ngambuwâghina apa? Toronan, iyâ la toronan dâ' iyâ. La ron-toron malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ padâ maso' sowarghâ kabbhi. Asal dâ' remma mon terro maso' sowarghâ. Dhâbuna Allah, "Wa qala Allahu inni ma'akum, la in aqamtumus sholata wa ataitumuz zakata wa amantum bi rusuli, wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtihal anhar." Allah ajhânjhi, para tarètan. Allah ajhânjhi, Bu, "Inni ma'akum," saongghuna sèngko' salalu abhâreng bâ'na. Kaulâ sampèyan mesthè èdampingin bi' Allah, èkawal bi' Allah, èlindhungin Allah, ècokobhin bi' Allah. Kabhutowanna dhunnya akhèrat ècokobhi bi' Allah. "La in aqamtumus shalah," kor abhâjâng. Kor ghi' jârèya polana poto bhuju' rancang pas ta' abhâjâng. Ya ditono. Ditono. Wah. Polana kompoyya bhuju' pas ta' abhâjâng. Ya. Ditono. "Wa ataitumuz zakah." Jhâ' kaloppaèn nekkanè "Wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum." Parcajâ dâ' ka utusan-utusanna Allah bân amoljâ'aghi dâ' ka para utusanna termasuk ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi, pecinta ka Kanjeng Nabi, paongghuwân. Ghi, Bu? Sampèyan cinta ka lakè, èyatorè. Kèng jhâ' ra-sara. Malè ta' tacorok. Polana ka rèng lakè'. Èkabâlâ'â rahasiana bi' kaulâ rèng lakè'. Rèng lakè' rè mon soro ngarayu, cè' pènterra. Sayangku, kalau kau sekuntum bunga, akulah kumbangnya. Kalau kau sebuah mobil, Akulah bensinnya. Dhâddhi ro mobil rè bensinna. Notta' malolo. Jhâ' sakejjhâ' ètotta'èn. Ro mobil. Nadhâ malolo. Kantha cè' iyâna cintana ka binè. Kènga'èn, Bu. Orèng lakè' nèka, Bu, iyâ, mon teppan cinta cè' iyâna, kèng bhusennan, marè dhiyâ mon bâdâ laènna sè èkalèburin, bâ'na ta' patè èrèken, ta' osa ghân andi' binè polè orèng rèya, ghân lebur ka bu'-obu'na kowa, sè binè la ta' patè èrèken. Mon ta' parcajâ, buktèyaghi. Lakèna sampèyan ngobu sapè, ta' ngobu sapè? Bânnya' sè ngobu? Bânnya'? Congo' sè ngobu sapè, ghi' lagghu sapèna la ètonton. Sampèyan toman ètonton. Koca' sakè' cèthak, kok ding ta' brinding. Ghi' lagghu calathongnga èbâddhâin. Pas èso'on. Non sampèyan toman èso'on, bil. So'on la so'on. Mon ta' obânan sakal. Mon ka Kanjeng Nabi, pècè' cintana. Ngghi? Ngghi? "Wa aqradtumullaha qardan hasana." Jhâ' rè'-cerrè' dhâddhi orèng para tarètan. Mon nga' ghânèka jhânjhina Allah, "La ukaffiranna ankum sayyi'atikum." Allah para tarètan, jhânjhina Allah, maka yaktè sèngko' ongghu-ongghu bhâkal maèlang dâ' ka kajhubâ'na bâ'na. "Wa la udkhilannakum jannat," bân yaktè sèngko' ongghu-ongghu bhâkal mamaso' dâ' ka bâ'na dâ' ka sowarghâ-sowarghâna Allah. Dhâddhi empa' jhâ' kaloppaèn. Asolat, azakat, èngghi, pacinta ka Rasulullah, bân jhâ' insyaallah, mon la sapanèka para tarètan bhâkal ngaollè sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto pamator, nèka pon ghenna' satengnga jhâm, dân kaulâ tor-mator dâ' panjhennengngan ghellâ' rembhâghân sareng Habib Abu Bakar. Kaulâ ghellâ'na èparèngè kaadâ' sareng Habib Bakar, polana kaulâ marè nèka ghi' langsungnga ka Madhurâ. Dhâggi' malem bâdâ è Madhurâ, lagghu' pagi dâ' ka Bangil. Nah, nèka tarètan. Dhâddhi, mèlèn kaulâ pas èparèngè bâkto kaadâ' sakalangkong, Bib, sakalangkong. Saka'dinto pamator, sala lopot nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan untuk